Gracias, gracias. Voy a leer un poema de Joaquín Sabina que a mí en particular me gusta mucho. No sé ustedes, a ver si les gusta. Dice así. El mono, las pestañas, las pupilas, el peroné, la tibia, las narices, la frente, los tobillos, las axilas, el menisco, la aorta, las várices, la garganta, los párpados, las cejas, las plantas de los pies, la comisura, los cabellos, el coxis, las orejas, los nervios, la matriz, la dentadura, las encías, las nalgas, los tendones, la rabadilla, el vientre, las costillas, los húmeros, el pubis, los talones, la clavícula, el cráneo, la papada, el clítoris, el alma, las cosquillas. Esa es mi patria. Alrededor no hay nada. Este es otro muy bueno. Dice así. Si nos hundimos antes de nadar, no soñarán los peces con anzuelos. Si nos rendimos para no llorar, declarará el amor huelga de celos. La primavera miente y el verano cruza como un tachón por los cuadernos. La noche será tarde tan temprano que enfermarán de otoño los inviernos. Cuando se les prometen las promesas, la infame soledad es un partido mejor que la peor de las sorpresas. Si me pides perdón, socorro pido. Si te sobra un orgasmo, me lo ingresas en el banco de semen del olvido. Gracias. Vámonos con otro temita que dice así. When you got no friend, when you stare at
Thank you.
que vamos a hacer, nunca la habíamos intentado antes, espero les guste. Voy a leer un poema y Daniel va a tocar algo, a ver si les gusta. La poesía es un atentado celeste. Vicente Huidobro. Yo estoy ausente, pero en el fondo de esta ausencia hay la espera de mí mismo, y esta espera es otro modo de presencia, la espera de mi retorno. Yo estoy en otros objetos, ando en viaje dando un poco de mi vida a ciertos árboles y a ciertas piedras que me han esperado muchos años. Se cansaron de esperarme y se sentaron. Yo no estoy y estoy. Estoy ausente y estoy presente en estado de espera. Ellos querrían mi lenguaje para expresarse y yo querría el de ellos para expresarlos. He aquí el equívoco, el atroz equívoco. Angustioso, lamentable, me voy adentrando en estas plantas. Voy dejando mis ropas, se me van cayendo las carnes y mi esqueleto se va revistiendo de cortezas. Me estoy haciendo árbol. ¿Cuántas veces me he ido convirtiendo en otras cosas? Es doloroso y lleno de ternura. Podría dar un grito, pero se espantaría la transustanciación. Hay que guardar silencio. Esperar el silencio. Vicente Huidobro. Estaría genial.
Gracias, también. Queremos pasar a un camarada nuestro que tocó con nosotros hace un rato. Es Eleazar, un aplauso para Eleazar, chingado, como no. Esto es un poema de Carlos Pellicer. Está muy bueno. Tú eres más que mis ojos porque ves lo que en mis ojos llevo de tu vida. Y así camino ciego de mí mismo, iluminando por mis ojos que arden con el fuego de ti. Tú eres más que mi oído porque escuchas lo que en mi oído llevo de tu voz. Y así camino sordo de mí mismo, lleno de las ternuras de tu acento, la sola voz de ti. Tú eres más que mi olfato porque hueles lo que mi olfato lleva de tu olor. Y así camino, voy ignorando el propio aroma, emanando tus ámbitos perfumes, pronto huerto de ti. Tú eres más que mi lengua porque gustas lo que en mi lengua llevo de ti solo. Y así voy insensible a mis olores y sabores, saboreando el deleite de los tuyos, solo sabor de ti. Tú eres más que mi tacto porque en mí tu caricia acaricias y desbordas. Y así toco en mi cuerpo la delicia de tus manos quemadas por las mías. Yo solamente soy el vivo espejo de tus sentidos, la fidelidad del lago en la garganta del volcán. No tiene nombre, pero está muy bonito. Carlos Pellicer. Esto es mío, a ver si les gusta. Tampoco tiene nombre, pero... y no está bonito. Antes que otro poema del mar, de la tierra o del cielo, venga a ceñir mi voz a tu esperada persona limitándome. Corono más alto que la excelsa geografía de nuestro amor, el reino ilimitado. Y a ti, por ti y en ti vivo y adoro, y el silencio beso que en tus manos tan dulcemente dejo arrincona mi voz al sentirme tan cerca de tu vida. Antes que otro poema me engarce en tus retóricas, yo me inclino a beber el agua fuente de tu amor en tus manos que no apagan mi sed de ti, porque tus dulces manos me dejan en los labios las arenas de una divina sed. Y así eres el desierto por el cuádruple horizontes de las ansias que suscitas en mí, por el oasis que hay en tu corazón para mi viaje que en ti, por ti y a ti voy alineando. Con la alegría del paisaje nido que voltea cuadernos desembrados. Antes que otro poema tomé la ciudadela a fuego ritmo, yo te digo callando lo que el alma en los ojos dice solo. La mirada desnuda sin historia, ya estés junto, ya lejos, ya tan cerca o tan lejos que no pueda por tan lejos o cerca reprimirse y apoderarse en luz en una orbe lágrima. Allá, aquí, presente, ausente, por ti, a ti y en ti, oh ser amado, adorada persona, por quien secretamente así he cantado. Gracias. Vamos a hacer un pequeño ajuste. No lo teníamos pequeño. Perdón. Gracias.
mismo para que me aceptes y no pienses que soy una persona. Tengo una máscara de, con pelos de color amarillo. Eso fue Me and the Devil Blues de Robert Johnson. Vamos con un tema de Thelonious Monk que se llama Blue Monk. Thank you.
Sattler, que ahorita no está, y no está la pandilla de los poetas con los que se juntan. Espero les guste. Canto a un país desaparecido. ¿Quién estará conmigo? ¿Quién estará conmigo? ¿Quién estará conmigo? Capulina, resucita, por favor. ¿Quién estará conmigo? ¿Quién estará conmigo? ¿Quién estará conmigo? Cantinflas, resucita, por favor. ¿Quién estará conmigo? ¿Quién estará conmigo? ¿Quién estará conmigo? Chapulín Colorado, resucita, por favor. La niña 12 del metro dará empleo a mi madre como suicida de las vías. Su amante, antes Boy Scout, esculpirá un altar en su honor con la inspiración latina Narco Ergo Sorum. Por mi parte no asistiré al velorio, sino hasta cuando mi madre resucite y vele por mi cuerpo arriba de un helicóptero de la Secretaría de Gobierno. Una de mis amantes lloverá papiroflexia electrocula y cerraré los ojos para no ver su rostro. Mi arrepentimiento será tan grande que desearé hacer una publicación póstuma del asco propio y mi cobardía. Me arrepentiré del grito como del ayuno el mendigo se arrepiente, como del orillo dulce la válvula se arrepiente, la gasolina de una entrepierna dará mis yemas. Abrazaré a los muertos, el clítoris huracán y la erección huracán prohibirán que el azar sea el azar. Por lo menos en Tijuana, lugar de mi segundo nacimiento, quiero decir lugar de las olas que vio Cristo al morir, el acto místico de la encarnación de los claveles en nuestra Santa Madre la Sangre. Será celebrado con un derrame frenético de petróleo sobre las mujeres de las Maquilas Juárez. Muchachas lindas pensarán que solo son maniquíes o artistas de Televisa. Harán casting para la nueva serie llamada No Más Sangre. Al punto de las 12 en la hora nacional se transmitirá por decreto del presidente. Recibirá un correo electrónico firmado por AMLO, que según las iniciales del cielo significan artistas místicos latinoamericanos de los hornos. ¿Será que amables me solicitan la fecha y el lugar favoritos para mi encajuelamiento? Diré que el mejor momento al leer cuando un país desaparecido, a mitad de un tiroteo de los zetas llenos conmovidos por los poemas, querrán aprender ortografía básica del delirio. Nieto Nicanor, Peña, Parra, asesor de la operación La Vida es Bella, les dirá que para ellos antes necesitan asesinar, escribir, asesinar, escribir, asesinar. ¿Les gusta leer esto? En realidad sí les gusta. Público indiferente, adicto al morbo y a la humillación impersonal. ¿Qué les impacta? ¿Qué los mueve? ¿Les importa salvarse? El dolor es ajeno, se resume en torno a la experiencia individual. Quieren la salvación mandando a los demás al infierno. Todos ustedes viven un solo tiempo, no lejos de sus cortas narices y la limosna mínima a ofrecer. Les gusta ver a la gente penetrándose como simios. Les interesa que todos tengan la razón y nada sea verdad. Son glacial hipocresía, ¿en qué creer antes de dormir? Muy bien, querido público. Mucho de lo que creen que importa, que es bueno, espiritualmente, agradable o vale la pena, está comercializado y a la venta, y a ustedes les gusta comprar mierda empaquetada con código de barras religioso y con descuento de revolución. Gracias. Oh,
Thank you.
rolita más y nos retiramos. Disculpenos. Perdón por el mal rato que le hicimos pasar. Disculpenos. No tenemos para comer y pues, hay que sacar el pan. Soneto doloroso, esto es mío. He pasado la vida con los ojos en las manos y el ave en el paradeo, de color y volumen y floreo de todos los jardines en manubrios. Con cuánta agilidad robé cerrojos, no conoció la lengua titubeo y después de geográfico cateo, amoraté el azul desde los altos rojos. Ya con las piernas de un camino hermoso, sudé para sentir en el reposo los hilos de la brisa humedecidos. Si mi sombra a mi cuerpo corresponde, es que el silencio aconteció entre ruidos y ha sabido saber cómo y dónde. No lo sé, pero un día bueno y sano y hermoso de estar lleno de alegría, sangrando todo un fruto de energía, saldré a buscarte con el sol mediano. Gracias.